Prif nod y fforddi yw i cyfathrebu negeseuon a lot o'r amser gyda'r chwaraewyr fi'n delio gyda. Cymraeg yw iaith cynta nhw, so os daw na'r ffordd fwyaf llwyddiannus i gael y neges ar draws, mae'n gret i gallu defnyddio fe a sgwrsio'r gêm a sgwrsio tactegau yn y iaith. Fi'n cwmpo mewn i'r iaith trwy'r amser, fi'n anghofio geiriau Saesneg weithiau, fi'n defnyddio geiriau Cymraeg a mae boes Tonga yn pigo lan arna, maen nhw'n eitha joio fe hefyd. Lawr y cordo, maen nhw'n jyst yn gofyn, o iawn, iawn. Mae'r Gymraeg mor bwysig i'r Scarlets, yn enwedig wedi cael ei sefydlu'n Llanelli. Mae gymaint o bobl yn siarad Cymraeg iaith cynta, dim jyst yn Llanelli ond yn Rhanbarth, so mae fe mor bwysig bod y ddwy iaith yn cael ei ddefnyddio yma. Ni wastad yn sôn amdano teulu'r Scarlets fel y cefnogwyr, a pan ti'n cerdded rownd y stadiwm ar ddiwrnod gêm, ti'n clywed rhieni'n siarad Cymraeg. Iddi plant nhw, mae jyst mor naturiol i glywed y Gymraeg o gwmpas y stadiwm. Un arall, ni'n trio byw y rygbi trwy'r iaith i gymaint a ni'n gallu. Rwy'n defnyddio'r iaith Gymraeg yn aml o ddydd i ddydd, enwedig gweithio yn rhanbarth y Scarlets. Gynharach yn y flwyddyn, mae'r Undeb Rygbi Cymru wedi gweld y cynnig Cymraeg, a ni wedi gweld cynnydd yn y iaith sy'n dod lawr o'r top, lawr i'r staff sy'n gweithio wedyn yn y gymuned. Defnyddiad y Gymraeg.